W tym odcinku pokażemy, jak zaprogramować czujnik OneSensor i nadać mu automatycznie numer ID. Przejdź do funkcji Programuj czujnik. Wybierz markę, model i rocznik auta. Wybierz funkcję Utwórz czujnik. Połóż czujnik OneSensor obok anteny urządzenia. Naciśnij zielony przycisk, aby rozpocząć programowanie czujnika. Po zakończeniu programowania wyświetli się numer ID, który został zaprogramowany w czujniku. Teraz możesz przejść do programowania kolejnego czujnika.